ydy hwn? Mae o edrych yn cool. Be am I fi drio y gêm yma? Yn ymhoffus, ar ôl i Tom glicio ar y gêm, disgynodd i fewn i dimensiwn arall. Cyrhaeddodd cliciaeth yn y 20fed ganrif, ble gwelodd frwydr ffynnig rhwng Edward ac Owen Glyndwr. Testach fi di hwn? Nagen, fi di hwn, fi yw person mwyaf pwerus yn y lab. Ond dyma yw yn gwlad fi. Fi ydy'r Brenin Cymru. Nage, fi fydd Brenin Cymru! Dwi am dyladd ti a held i off yn hir fi. Yn anffodus, cafodd Tommy drywannu ac o galoniad wedi colli bywyd. Ydy bywyd Tom yn fod mewn perygl yn y dimensiwn nesaf? Pwy a awyr? Poblodd Criciaeth, dewch yn hyd. Dewch i'r diwrnod agorad cadwaladys. Gallwch gael eu hifynia agorad yn y byd. Da ni'n cafodd am ddim? Pa blas sy'n ganddo chi? Ydy o'n oer? Gallwch ateb eu holl cwestiynau wrth i chi ymuno gyda fi yn y siop. Felly, heb oedi, rydw i'n bellach yn cyhoeddi fod cadwaladys y siop hifynia gorau yn y byd wedi agor yn swyddogol. Dyma hifynia i ein gwsmer gyntaf. Yn anffodus, cafodd Tom ddim brosur hifynia oherwydd rhewodd y gêm. Pan aeth yn ôl ar gêm, sylweddolodd ei fod mewn dimensiwn arall. Mae pethau'n mynd o ddrwg i waith. Ganodd Tom yn ystod o ail rhyfel byd. Ydy Tom yn mynd i cael ei ddewis fel evacuee? Be sy'n mynd ymlaen? Pwy sy'n mynd i pigo ni? Ydy mam a dad yn oce? Ti'n meddwl bod Bobby a Charlie'n iawn yn ôl yn yr ysgol? Ydym ni am clywed y seir yn gwirio na eto. Gobeithio ddim. Sefyll mewn linell, please. Waw, am gem oedd hwnna. Dwi ddim yn chwarae hwnna eto. Sgwni be fydd y gem nesaf fydd Tom yn ei chwarae? Ydy hi'n mynd i fod mor gyffroes o gem yma? Pwy awyr?